No, Marco Jale. Gana waka, no waka. Budo waka, no waka. Kodana lage kuluruna. Agumera bane ta. Koda, ago Aujourd'hui, nous allons parler du déparasitant. Voilà, le déparasitant, voilà, c'est un médicament en poudre, voilà, dénommé Levaminose. Voilà, ça c'est une nouvelle version que vous voyez. Voilà, c'est en poudre. Et quiconque parle de déparasitant, c'est en deux catégories. Voilà, il y a une déparasitation interne comme il y a une déparasitation externe. Voilà. Pour une déparasitation externe, ça concerne en quelque sorte ce qui est comme les poux, voilà, ce qu'il y a également comme les différents parasites, voilà, qui se développent sur la poule en quelque sorte, ou bien c'est la dinde, comme également sur le pintade, voilà. Et tous ces éléments que vous voyez, il y a le canard également, les oies en quelque sorte. Voilà. Et comme des parasitants, voilà, nous allons montrer en quelque sorte l'usage de ce produit, c'est-à-dire son rôle est réellement, voilà, sur la santé végétale. Et deuxièmement, nous allons montrer également voilà, l'importance du produit, quand il faut utiliser et quand il ne faut pas l'utiliser. Et troisièmement, ce qu'il y a également comme importance de ce produit, c'est en combien de jours, lorsque vous administrez ce produit, voilà, le produit, l'animal en quelque sorte est consommable. Voilà. Et nous disons tout simplement que si on dit un déparasitant, il y a des déparasitants internes comme il y a des déparasitants externes. Voilà. Et Levaminose, c'est une solution en poudre. Voilà. C'est en quelque sorte un médicament en poudre administré par voie orale. Certains également le fait sous l'action de la vermifuge, c'est-à-dire qu'on pulvérise en quelque sorte le poulailler pour tuer les insectes. Voilà, ça c'est une déparasitation externe. Voilà, on tue également les poux, les problèmes de parasites internes qui se trouvent également à l'intérieur de votre poulailler. Voilà. Et en quelque sorte, lorsque vous prenez un produit, regardez en quelque sorte, vous voulez reconnaître la source du produit, regardez tout en bas. Et vous voyez le sigle ainsi que le produit en quelque sorte. Voilà, ce produit que vous voyez, c'est un produit qui est assimilé facilement par les différents animaux suivants. Il y a des bovins, il y a des moutons, il y a des chèvres comme il y a des porcs. Voilà. Et maintenant, lorsque vous administrez ce produit à votre volaille, il y a des doses bien prescrites. Voilà. Ça fait 200 mg comme ça. Ça, c'est 200 mg. C'est-à-dire que, disons tout simplement, ça fait 2 grammes. Voilà, 2 grammes de poudre. Et lorsque vous voulez utiliser, il faut des cuillerées d'eau. Voilà, une cuillerée pour 4 litres d'eau en quelque sorte. Ça, c'est l'usage du produit pour mieux répondre également aux exigences. Voilà. C'est administré également aux chiens et aux chats. Voilà. Ça, c'est des produits qu'on administre comme ça. Voilà, c'est administré à voie orale. On mélange avec de l'eau jusqu'à une dissolution complète. L'usage de ce produit, nous disons tout simplement que il faut faire en quelque sorte, lorsque vous mélangez le produit avec de l'eau, laissez en quelque sorte 5 ou bien 10 minutes et vous revenez pour que ça se durcisse totalement. Vous servez également dans vos abreuvoirs pour les animaux. Voilà, ça c'est Levaminose en poudre qui est là. Et maintenant, quelle est la condition? Voilà. Lorsque vous administrez ce produit dans votre volaille, la condition primordiale, si vous avez administré ce produit pour les moutons et les porcs, il faut 3 jours avant de les abattre pour que la viande soit consommable.
Et maintenant, s'il est question de bovins, c'est-à-dire que les animaux de gros ruminants, il faut en quelque sorte 2 jours, voilà, pour qu'ils puissent ingérer correctement, voilà, le dose prescrit avant d'abattre l'animal en quelque sorte. Et maintenant, si ça concerne la volaille, si c'est la volaille, il faut au minimum 28 jours. Voilà, 28 jours, et vous allez, voilà, le produit est assimilable et consommable également. La viande également peut être consommée. Vous n'aurez pas à avoir un problème du côté sanitaire. Voilà, ça c'est l'évaminose. Votre poule, quel qu'en soit, il souffre de... votre poule, il souffre de... Voilà, il y a également le développement de certains nombres de maladies telles que voilà, les problèmes de respiration. Voilà, ça c'est également... ça soigne des problèmes également, des déformations de membres. Ça c'est au niveau des pentades. Voilà. Et également, ça soigne également des problèmes d'ingestion, de digestion en quelque sorte de l'animal. Voilà. Ça, c'est les différents problèmes que le produit peut soigner en quelque sorte. Voilà, lorsque vous voulez faire l'usage de ce produit. Voilà, c'est très très crucial et à chacun également de veiller réellement. Voilà, si faut pas désormais vous allez venir dire que voilà, votre poulailler est attaqué par en quelque sorte que votre poulailler est attaqué par les poules commencent à tousser. Il y a également les poules commencent à tousser, il y a une déformation des différents membres. Il y a des diarrhées que vous observez également. Voilà. Ça, c'est des produits qu'on administre comme ça. Voilà, ça c'est voici l'usage complet du produit qu'on appelle le déparasitante. Voilà. L'autre usage également, grand envergure, c'est également la vermifuge. On utilise également pour vermifuger en quelque sorte toute voilà, l'étendue de la poulailler en quelque sorte pour mieux tuer les insectes, les parasites internes comme SR. Voilà, merci et passez une très belle soirée. Si ça vous a plu, n'hésitez pas de nous donner un pouce bleu dans nos différents travaux et espèces. Ça peut mieux développer notre chaîne. Voilà, nous disons que tout simplement notre chaîne est là pour résoudre des problèmes. Voilà, et résoudre des problèmes et de donner également des solutions face aux différentes difficultés que les gens observent au niveau de la volaille, comme au niveau de voilà, des bovins en quelque sorte. Donc l'agro-business en évolution, c'est un agro-business qui regorge en quelque sorte comment intégrer réellement l'agriculture à l'élevage. Voilà, ça c'est notre domaine voilà, de travail. Voilà. Merci et passez une très belle soirée. Si ça vous a plu, n'hésitez pas à nous donner un pouce bleu pour nous encourager dans différents travaux et recherches. N'importe quel produit que vous voyez également qui est lié à la volaille, nous allons faire des vidéos pas à pas pour mieux expliquer l'usage de ces différents produits. Voilà. Afin de sauver en quelque sorte la vie de certaines espèces. Nous le faisons par amour et par passion. Voilà, nous aimons beaucoup notre travail. Merci et passez une très belle soirée. Voilà. L'évaminose également, il y en a dans des sachets comme il y en a également en boîte. Voilà, de grande envergure. Voilà. Nous sommes au sein d'employés comme ça. Voilà, voici en quelque sorte de quelques. Voilà, il y a des tranches d'âge. Voilà, pour annoncer à la volaille. Voilà, comme vous le voyez. Voilà, ça c'est des petites voilà, d'une semaine. Voilà, une semaine. Voilà.